Presiden Amerika Serikat Donald Trump ternyata pernah meninggalkan Turki dengan cara yang sangat tidak biasa. Presiden Amerika Serikat itu diam-diam dipindahkan dari Air Force One ke sebuah pesawat militer yang jauh lebih kecil. Yang membuat operasi ini semakin menarik, proses pemindahannya dilakukan menggunakan truk catering bandara. Kini Trump akhirnya buka suara soal penerbangan rahasia tersebut. Kepada wartawan pada Selasa 11 Agustus, Trump mengatakan operasi itu sepenuhnya dilakukan atas arahan Secret Service, lembaga yang bertugas mengamankan Presiden Amerika Serikat. Trump bahkan mengakui pesawat militer yang ditumpanginya saat itu justru terasa lebih beresiko dibandingkan Air Force One. Pesawat militer tersebut justru bisa menjadi sasaran karena dianggap membawa dirinya. Menurut laporan yang beredar, operasi tersebut berkaitan dengan ancaman pembunuhan terhadap Trump. Ancaman dari Iran disebut menjadi salah satu faktor yang mendorong pengamanan ekstra ketat tersebut. Karena itu, perjalanan Trump dibuat sedemikian rupa agar keberadaannya sulit dilacak. Well, it's only up to Secret Service. I just follow what they'd like to do. So I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety, but they wanted me to do it, so I do it. I do what they say. What's the nature of the threat? I guess there was a threat out there. I didn't really ask too much about it. I get a lot of threats. No, not surprised. I have a lot of threats. I have a lot of threats that you don't know about. Any consequential president has a lot of threats. Non-consequential presidents don't get threatened. And I think that I'm maybe the most consequential president. There's nobody who's done more than me in a period of almost 6 years. There's nobody.